אור החיים הקדוש אנהויב די פרשה רעדט וועגן די נסיון פון אברהם אבינו, דער אייבערשטער האט אים דאך געגעבן אזעלכע הבטחות, ער וועט זוכה זיין גשמיות וברוחניות, אלע מיני ברכות, איז אויב אזוי וואס איז די גרויסע מעלה פון אברהם אבינו אז ער איז געגאנגען? ווען מען זאגט צו פאר א מענטשן אזויפיל זאכן, אוי גייט ער, זאגט דער אור החיים הקדוש, איז אדרבה, די גאנצע יסוד הדברים דא איז, אז דער אור החיים הקדוש פרעגט עס מיט דעם לשון אז אפילו קל שבקלים כשיראה כל התועלת ימהר ליסע, זאגט דער אור החיים הקדוש אז דער רבונו של עולם האט מודיע געווען צדקותו של אברהם כמה שהלך לא לצד ההבטחות האמורות, ער איז געגאנגען נישט וויבאלד ער האט אים אלעס צוגעזאגט אלא לעשות דבר השם, ודקדק לומר פאר דעם שטייט אין דעם פסוק כאשר דיבר ולא כאשר אמר, אזוי ווי אנהויב די פרשה ויאמר השם לעמוד כדברינו, אז נאר ווייל דער אייבערשטער האט אים געהייסן, און אזוי ווי ער איז מסביר אז כל מקום שיאמר הכתוב דיבור יגיד על דבר קשה ואמירה היא רכה, איז דא נאר ויאמר השם אמירה רכה, דער אייבערשטער זאגט פאר אברהם אבינו דו גייסט גיין, גייסט מורא'דיג מצליח זיין, זיין א סייעתא דשמיא, וועסט האבן קינדער, וועסט האבן געלט, וועסט האבן א נאמען, וועסט אלץ האבן, ויאמר איז אמירה רכה, אבער אברהם אבינו ווען ער האט דאס מקיים שטייט כאשר דיבר. פשט איז אזוי ווי א עבד, אן קיין מעשיות אן קיין שכר, עשה הדבר לצד גזירת מלך עליו, ולא לתועלת הנמשך לו. און דאס איז גאר וואס די תורה וויל מציין זיין, און אזוי ווי איינע פון די נסיונות, דער אייבערשטער קומט צו א מענטש און ער זאגט אים, איך קענסט מקיים זיין מצוות און דא האסטו טויזענט תועלת'ן, און דער אייבערשטער וויל זען צו ער גייט עס טון פאר די תועלת'ן פון די מצוה, צו ער טוט עס ווייל ער וויל פאלגן די רבונו של עולם, און ער וויל דעם חיבור מיט די רבונו של עולם אליינס. דער יסוד איז די מסילת ישרים רעדט עס ארום בהרחבה, און די חובת הלבבות האט דאך א גאנצע שער, שער היחוד והמעשה, אבער חובת די מסילת ישרים רופט עס אן בכל לבבך, ווען א מענטש דינט די רבונו של עולם מיט די גאנצע הארץ, וואס מיינט דאס? אסאך מאל מענטשן מיינען, מ'שאקלט זיך, מ'קאכט זיך, דאס איז בכל לבבך. מסילת ישרים זאגט בכל לבבך מיינט אז די הארץ מיינט די רצונות, דאס הייסט די גאנצע, נישט פאר דיין אייגענע, נאר פאר די רבונו של עולם. דאס איז דאס איז א ריינע עבודת השם, אז דער רבונו של עולם וויל זען וואס די סיבה פארוואס דו טוסט זאכן. סוף די פרשה איז דא נאך א שטיקל אור החיים הקדוש אויף פארקערט, אז ער גייט אריין אז דער אייבערשטער האט דאך געזאגט אז די גוים גייען משעבד זיין די אידן, וגם אחרי וגם את הגוי אשר יעבודו דן אנכי ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. ברענגט ער די מחלוקת רמב ם רמבן מיט ראבד מיט מיט רמב ם מיט אלע, אז פארוואס באקומען די אומות העולם שפעטער עונשים, די רבונו של עולם האט דאך געזאגט אז זיי זאלן משעבד זיין די אידן, איז וואס וגם את יעבודו דן אנכי, ברענגט אלע זייערע פשטים, אדער ווייל זיי האבן צוגעלייגט, אדער ווייל די רבונו של עולם האט נישט געקליבן וועלכע אומה עס זאל זיין, והנכון בעיני זאגט אבער דער אור החיים הקדוש אז די עיקר נקודה פארוואס די גוים באקומען דעם עונש זייער איז פארוואס האבן זיי עס געטון, נישט וואס זיי האבן געטון. די זעלבע יסוד פון פריער נאר אויף די חלק פון עונש. די אייבערשטער האט געזאגט אז זיי זאלן משעבד זיין די אידן, די נקודה פארוואס איז ווייל אויב זיי טוען א חטא קומט זיי א עונש, איז די עונש קומט זיי צוריק ברענגען צו די רבונו של עולם, מאכן נענטער צו די אייבערשטער, אבער די גוים מאכן פארקערט, זיי טוען עס, אבער זיי טוען עס כדי ווייל זיי האבן נישט ליב אז די אידן דינען די רבונו של עולם, זיי ווילן זיי מרחיק זיין פון די אייבערשטער. די מחשבה וואס דו האסט בשעת דו טוסט דאס איז די עיקר. איז אין אנהויב די פרשה דאס לגבי מידה טובה מרובה ביי א מצוה, סוף די פרשה איז אז ביי די גוים זיי האבן עס געטון אבער זיי האבן עס געטון מיט די נישט ריכטיגע רצון, זיי האבן עס טאקע געטון נישט מיט די ריכטיגע רצון. דאס איז דאך די די בריסקער רב'ס ווארט ביי די, ס'איז די גמרא עבודה זרה דף ב' עמוד ב'. ביי די רוימים, מיר האבן געמאכט שווקים האבן געמאכט, מיר האבן געבויט גשרים מיט מיט אזעלכע שיינע זאכן, מרחצאות, איז קוק מיר האבן געהאלפן פאר די אידן, די לשון דארטן איז טיפשים, טיפשים אתם, אלעס וואס איר האט געמאכט האט איר געמאכט פאר אייער אייגענע צורך, האט ער געפרעגט פארוואס שטייט טיפשים, לכאורה זיי האבן עס געמאכט פאר זייער אייגענע צורך, איז די פשט איז אז זיי זענען זיי קומען סתם שקר, זיי קומען דא פארקויפן לאקשן און זיי ווילן באקומען מיט שכר דא, וועלכע שכר? די אייבערשטער די אייבערשטער איז יודע תעלומות לב, האט ער געזאגט אז די פשט איז אזוי, לעתיד לבוא גייען זיי זען אז אלעס וואס זיי האבן געמאכט האבן זיי געמאכט פאר די אידן, ווייל די פשט איז אזוי וואס די אייבערשטער האט א סדר פון די וועלט, און דא דא אידן דארפן גיין אין כולל, דארף מען דא בויען א כביש, בויט מען א כביש פארטיג, און זיי גייען אנערקענען אז זיי האבן זיך געלאזט. קאסטן און זיי האבן זיך מוסר נפש געווען בעצם אז מען קוקט אויף צוריק למפרע פאר דער אינגערמאן און פאר דער בחור און פאר דער משפחה האבן זיי געגעבן און אלעס איז געווען בעצם נאר פאר זיי, זיי קומען צו לויפן, קומען צו לויפן אז זיי ווילן נעמען די שכר, די טיפשים איז, די פשט איז יא, שכוח, איך ווייס, דער אייבערשטער זאגט איך ווייס, איך האב דאך אייך געשיקט, אבער די נארישקייט איז אז איר האט דאך סיי ווי סיי געטון פאר די אידן, און איר האט אינזינען געהאט פאר זיך אליינס, האט איר אלעס דערלייגט. ס'איז נישט די ווארט שקר, די ווארט איז מער אז ס'איז פארקרומט, ס'איז די ריכטיגע זאך מיט די קרומע מחשבה. עס איז א גרויסע, ווען מען לערנט די זאכן, זייער זייער א גרויסע זמן פון זיך מחזק זיין, אז ווען א מענטש האט א נסיון, ער זאל כאטש באמערקן ווען ער טוט א זאך, א מצוה, א טובה, אויב ער טוט עס בעצם נאר פאר אינטערעסן. עס מ'דארף גיין צוביסלעך אין דעם, ווייל ס'איז א גרויסע עבודה מען זאל נישט האבן קיין שום שלא לשמה, אבער כאטש א מענטש זאל טראכטן צו זיך, חבל, ס'איז דאך א דאורייתא, ס'איז דאך ס'איז דאך נצחיות, פארוואס טו איך עס פאר די פאר די נארישקייט שבו? יעצט די רבונו ש, וואס מ'זעט איז א שטיקל חיזוק, און מ'קען עס אביסל ממתיק זיין דינים נאר מיט דעם. ס'איז אזוי, אסאך מאל כאילו לאכט מען, מ'לאכט אפ פון דעם וואס מ'זאל געבן צדקה, פאר פערציג תלמידי חכמים גיין טאנצן פערציג מאל פאר דיר, איך ווייס וואס, פאר דעם גיבסטו צדקה? גיב צדקה ווייל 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 מ'דארף געבן צדקה. דא שטייט א שטיקל המתקת הדינים, פשט איז אזוי, דער אייבערשטער אסאך מאל זאגט פאר א מענטשן, איך גיב דיר א מצוה, און איך גיב דיר סגולות מיט זאכן שבו, יא, ס'גייט אזוי, יעצט בעט איך פון דיר, דו זע וואו דו האלטסט, צו דו טוסט עס פאר דעם, צו דו טוסט עס פאר דעם, ס'הייסט נישט אז די וועלט איז פארקרומט, אויב מיט דעם קומט אויך א סגולה, יעצט איז דאס דיין עבודה צו זען וואו דו שטייסט אויף די וועלט, איז די קל שבקלים לויפט עס נאך אלס די תועלת'ן, דער מענטש וואס ארבעט אביסל, איז הייבט אן כאפן אז עס אז איך האב די זאך אליינס, איז גיי איך עס טון נאר פאר די נארישקייט, די זאך אליינס איז די גרעסטע תועלת. ווען א מענטש הייבט אן באמערקן סיי זיין פארוואס ער לערנט, פארוואס ער, כל מיני זאכן פארוואס ער טוט, ער פרעגט זיך די שאלה, אפשר ווייל ער וויל ערגעץ אנקומען מיט דעם, ער לערנט, וואו וויל ער אנקומען? ער גייט, ער גייט באקומען כבוד אויף דעם, ער גייט באקומען עפעס תועלת, ער זיצט שוין ביי די גמרא און איז מחבר צו די אייבערשטער'ס אותיות מיט אלעס מיט דביקות, און דאס, ס'האט נישט קיין זינען אז א מענטש זאל עס טון צוליב יענער זאך, און די תורה זאגט אונז אז די סיבה פארוואס א מענטש טוט א זאך, דאס איז די פנימיות זיינע, וואס ער טוט איז מער חיצוניות. איז אויב אזוי, גיב גוט אכטונג צו קוקן אויף זאכן, און אויב דו טרעפסט זיך אין א מאדנע מצב, פשוט זיי זיך מתבונן. זיי זיך מתבונן וואס איז נצחיות וואס איז שטותים, און דעמאלטס ברענגט עס א מענטשן אז זיינע עבודת השם זאל אים באמת קענען ברענגען, ווייל ברגע וואס די פנימיות פון א מענטשן איז אז ער ווייסט וואו ער וויל צוקומען, איז יעדער עשייה בויט יענעם רצון, יעדע עשייה בויט בויט דעם בנין הרוחני שבו, און אזוי ווערט ער נענטער און נענטער צו די רבונו של עולם. נחת.